Genesis chapter 23. Kumatang ni Abraham iti pangitaneman na ken ni Sara. Agtawen ni Sara iti 127 idi matay iti Hebron, iti daga iti Kanaan. Tinungawan ni Abraham ti ipapatay ni Sara. Pinanawan na ni Abraham tinakaimasayagan ni Sara ket napan nakisao kadagiti Heteo kinunana. May saak aganggan naet nga agnaed idi dagayo. Pangaasiyo talakwandak iti daga apangitanemak iti asawak. Kinuna dagiti Heteo. Denggen na kami apo. Bigbigan da ka anaindaklan a pangulo iti lugar mi. Itabon mo ti asawam iti kasayaatan atanem ako kami. Maragsakan ti siya sinuman kada kami amang ted ken ka ti pangitanemam ken kuana. Nagtamed ni Abraham iti sangwananda. Ket kinunana. No'y palubos yo nga itabon ko ditoy ti asawak. Pangaasi yo, tadawaten yo, ken ni Efron a Heteo, ken anak ni Sohar, nga ilako na kanyak, ti Rukib, ti Makpela, nga adda iti asideg, ti pungto ti dagana. Dawaten yo, ken kuana, nga ilako na kanyak, iti tumotop, abayad na ditoy imatang yo tapno matagikwak apagitaneman. Naira na nga adda idi ni Efron iti dayta at tallaong dagiti pada na a Heteo iti paguumungan iti ruangan ti syudad. Kinuna adengdenggen ti amin. Denggem apo, ited ko ken ka ti entero atalon, agraman ti Rukib sadyay, saksyan daytoy dagiti kailyak nga adda ditoy. Ngem nagtamed ni Abraham iti sangwanan na, dagiti umili, ket kinunana ken ni Efron tapno manggegda amin. Dawatek ken ka adenggenak, gatangek ti entero atalon, alaem ti pagbayad ko ket sadyay ti pangitanemak iti asawak. Simbungbat ni Efron. Denggen nak apo, upat agasot abagi ti pirak, ti padeg, ti talon ngem manumet la dayta kadata. Itanem mulatan sadyay ti asawam. Imanamong ni Abraham ket nang timbang iti gatad nga imbaga ni Efron iti imatang dagiti tattao. 400 abagi ti pirak kas mayan nurot iti pagtimbangan dagiti agtagilako. Kastoy ti panang tagikwa ni Abraham iti daga ni Efron iti Rukib ti Makpela iti daya ti Mamre. Mairaman ti Rukib nga adda sadyay ken amin akayo iti sakop ti talon. Binigbig dagiti Heteo a dimmaray iti dayta atallaong akukwa ni Abraham ti talon. Intanem nga rod ni Abraham ni Sara nga asawa na iti dayta a Rukib ti Makpela. Kastoy ti panangtagikwa ni Abraham iti talon ken ti Rukib akukwa idi dagiti Heteo ket inusar na apagitaneman.